anggota keluarga baru Shanghai Wild Animal Park. Dua bayi panda yang kini berusia 6 bulan. Keduanya lahir tahun lalu, panda jantan lahir 4 Oktober, sementara yang betina lahir 6 hari setelahnya. Tapi sayang, keduanya belum punya nama. Itu sebabnya Shanghai Wild Animal Park membuka sayembara nama kedua panda ini. Nah, sementara belum punya nama, kedua panda imut ini dipanggil dengan nama sang ibu, Bai Sichu dan Bai Xianxian. 这些仔呢继承了四些家族的外貌，其实他的脸呢比较圆，身体也比较白，他是一个呢小弟弟，所以呢他充满着探索精神，他非常的胆大，会经常的离开着妈妈去自己玩，而芊芊呢仔呢是一个小妹妹。 Buat yang pengen memberikan ide nama kedua ekor panda ini, langsung aja mengakses official website-nya Shanghai Wild Animal Park. Kira-kira nama apa ya yang cocok buat panda-panda lucu ini?